pobożna, kręcie czołga, niepodległa gazomowatom, plastrom i bandażom, niezależna od postrzałów, ran dziennych i szarpanych, wielmo oka lecz widząca, jasnoowa siostra słońca, niemiesięczna, nieustanna, niczym niepohamowana, nie struga, nie rzeka nawet, nie mierzy ci oceanem, nie kobieca i nie męska, ani czarna krew dziewczęca, nie tętnicza, ani żylna, nie sterylna, ani krwawa, bezbolesna i nie w wiatrze, nie w szpitalu, ani w rzeźni, nie na polu bitwy także, nie na żadnym prześcieradle, bowiem nie ta oswojona, krew to w klatce pulsu mieszka, regulaminom i serca, posłuszna i wymierna, nie ta, która cieknie z wargi, przewrzionej przy orgazmie, nie ta, którą wie przewroczą na użytek kaszanki, także nie almanachowa, krew błękitna, nie plebejska, nie aryjska, nie żydowska, niewinna czy chrystusowa, nie dekoratyjna tyfra, ozdobnik studego snu, ukradziony przez poetę na użytek poematu, ale krew to bez sztandaru, taborów i awangardy, bez posłuchistów żelaznych czy uwierzytelniających, bez wywiadu, godnych wywiadu oraz wojowniczych not, bez reklamy Bratysławy, lekarza i marketanki, co do ustalony wrot, nie wiedząc, lecz wiedząc, pełzać nieprzetartym duchem nieba, trzeba nieprzerwanie wciąż, więc czołgając się cierpliwie, bo cóż się obchodzi czas, żywiąc się igliwiem gwiazd, poszerza swoją dziedzinę.